بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. باب قصر الصلاة وجمعها. Ini satu bab pada menyatakan hukum semaye qasar dan jamaknyo, jamak semaye. Nah, ore panggil qasar-qasar ni, hok pak wak duo ni. Jamak-jamak tu ore panggil duo waktu, wak dale satu waktu. Tu jamak, jamak makno hipun. Qasar makno kito mendek. Ha, memendek ni makno tu hok pak so yo. Adopun hok duo, hok tigo kito nok pendek pado tu tok leh. Maghrib kito nok pendek lagi tok leh. Adopun subuh hok duo rakaat kito nok pendek lagi tok leh doh. Makno hok pak kito wak duo. Jamak ni makno tu duo waktu, wak dale waktu. Tapi panggil hoknyo yo kiro gini yo. Zuhur ngan asar, asar ngan zuhur. Maghrib ngan isya, isya ngan maghrib. Tu yo. Adopun lain daripado tu nok jamak tok leh. Ha, ado maso lagi Jumaat dengan asar ni yo buleh. Tapi jamak takdim je lah. Jamak takhir tok leh. Nah, doh. Maka harus bagi ore yang musafir. Maka harus bagi ore yang musafir yang panje. Maka harus, harus ni makno tu buleh ataupun sah. Bagi ore yang musafir, tapi nisbah kepado ore musafir je. Tapi musafir yang ado kait pulo, safir yang panjang. Ha, doh. Safir yang panjang safarnyo, safar bagi orang musafir sakni tu. Satu, dale musafir. Yang keduo, safir tu safir panje. Nah, safir panje makno duo marhalah sehinggo naik ke atah. Kalu pendek ni, makno tu safir jugo, tok sapa duo marhalah. Nah, mako dale mazhab kito tok leh. Ha, nok jamak qasar tok leh. Maka harus bagi ore yang musafir yang panjang. Yang panjang safarnyo, safar bagi ore. Lagi harus iyo, ha, lagi harus iyo. Ha, lagi harus, ha, gitu yo. Lagi harus. Lagi pulo safar tu safar hok harus. Maksud hok harus ni, iaitu buke hok are. Ha, doh. Samo ado hok harus ni sunat. Nah, harus tu harus. Ataupun harus di sini maksudnyo sunat ataupun wajib. Wajib kito seperti mano kito gi wak haji. Adopun harus ni kito tu silaturahim. Ataupun harus ni kito tu. Ha, doh. Jadi maksud kato harus ni, yo melengkapi, yo nok keluar so yo. Safir hok are. Lagi harus safir tu. Ha, doh. Kalu safir hok are, makno safir makno tu, kito nok safir tu kan nok gi menyambung masalahnyo. Mako safir tu are. Ha, tok leh lah jamak qasar. Adopun perapue lari. Ha, doh. Makno lari daripado suami tanpo izin. Ha, tu panggil safir yang are. Nah, ha, mako tok leh jamak qasar dio pado tengoh jale tu. Lagi harus, ha, doh. Harus gapo? Iyo qasar akan semaye yang empat rakaat. Semaye pak, iyo qasar. Qasar makno tu, iyo wak duo tu buleh. Jadi harus lah makno tu. Harus di sini makno tu, nok qasar pun buleh. Tok se qasar pun buleh. Ha, doh. Buke kato mesti keno qasar tu doh. Nah, harus iyo nok qasar. Pado harus iyo nok tamam. Semaye empat rakaat tu. Nok wak pak pun buleh. Pah tu kalu kito nok wak duo pun buleh. Mako tiado harus iyo, iyo sore qasar maghrib tok leh. Iyo qasar semaye hok pak. Nah, semaye hok pak. Bermakno kato, lain pado hok pak iyo tok leh qasar. Nah, lain pado hok pak lah noh, maghrib subuh. Kerano maghrib subuh ni ore panggil, iyo buke hok pak. Mako tiado harus iyo, iyo sore. Iyo musafir doh. Iyo ore musafir doh. Ha, tiado harus iyo, iyo ore musafir. Qasar maghrib, tok leh qasar. Kerano maghrib ni iyo pendek doh. Dan subuh, nok qasar subuh tok leh. Nah, hok duo wak so. Dan Dan safar yang panjang itu, belah mano safar yang panjang ni? Ha, dio ni dio tafsirkan makno safar yang panjang. Lagi pulo safar yang panjang. Dan safar yang panjang itu. Nah, belah mano safar yang panjang? Mako safar yang panjang dio tubik tigo masalah. Satunyo 2 hari perjalanan. Dio tak kiro male. Ha, makno tu, hari ni jale, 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 jale. Sampai kelak dio tido. Esok dio berjale pulo. Ha, tu 2 hari. Ha, 2 hari perjalanan. Ataupun 2 male, tengoh hari panah dio tido. Leh male dio berjale, berjale, berjale. Tengoh hari panah tido. Nah, kiro-kiro 2 male. Male ni ngan male esok. Ha, tu. 2 male. Ataupun sehari semale. Ha, hok ni sehari semale. Makno tu hari pun dio bersafar, leh male pun dio safar sehari semale. Jadi kito kiro ado 24 je lah. Samo ado hari-hari, ataupun male-male, ataupun hari dengan male. Dio tubik tigo masalah. Ha, lepah tu perjalanan uto. Perjalanan uto. Makno perjalanan binate yo gitu. Yang ditanggung kenakan dio. Akan uto tu akan binate ni. Naik uto, yo kade-kade mari tepak make. Buke kato yo berjale selalu. Berjale seumo tu dok lah. Tepak berhenti, berhenti. Ha, gitu yo kiro. Payoh jugok nok kiro. Ha, payoh jugok nok kiro ni. Yo kade-kade lah ni yo kiro lah. Kito, kalu kito nok kiro pakai hok demo lah seni. Kalu demo tu wak gini pun tak apo. Wak lah nak kito, tapi payoh kade. Berjale buleh setengoh je, ataupun buleh seje. Ha, seje ni yo tubik banyak anu. Kalu kito rehat, semaye gapo tu, seje tubik anu. Lepah tu, 24 je, ibo ambik. Ha, gitu. Makno tu, wak ore bang kito wak pedome dengan seje. Lepah tu kito tamboh lagi hok seje ni jadi 24 je. Ha, gitu. Kalu seje ni yo tubik makno kalu kito berjale perjalanan seje. Tubik banyak anu. Ha, mako bang tiap-tiap je pun lah tu. Mako kito hipung. Nah, mako kito hipung semuo tu, 24 je tubik banyak anu. Tapi payoh jugok lah kito ore tak biaso tak reti ni. Royak tu buleh lah. Kalu nok wak tu tak panda. Ha, gitu. Tapi kalu makno wak sikik, lepah tu ore panggil hok lain tu kiro. Je hok lain tu. Ya. Bermula awal safarnyo. Awal safar pulo. Bermula awal safarnyo, yo bile di mano awal-awal ni? Ha, dah. Permulaan safar. Permulaan safar, bilo kito dale safar ni, buleh jamak doh. Buleh qasar doh, tapi safar doh panje. Tak sapa keno nati safar duo marhalah dulu lah. Baru kito nok jamak qasar doh. Buke bek tu. Ado setengoh dio paham bek tu. Ha, keno gi deh. Gi safar duo marhalah dulu. Baru buleh jamak qasar doh. Makno tu perjalanan kito lepah kito nok gi safar duo marhalah. Lepah tu tengoh-tengoh jale kito jamak qasar. Tak ado apo lah. Bermula awal safarnyo, awal safar bagi sore. Nah, bagi ore yang musafir tu. Nok kiro kato musafir เดินทาง เดินทาง tu. Bermula awal safarnyo. Lepah tu, iyolah nah. Jika ada negeri itu berkota. Nah, jika ada negeri itu berkota. Maksud berkota ni ore panggil ado pagar. Ore panggil pagar tu, kalu pagar tu haluh-haluh gitu. Kota negeri ni makno yo likung lah, กำแพง. Oh, tu. Kalu negeri yo กำแพง เมืองจีน. Ha, gitu. Negeri Cino ni yo กำแพง. Ado panggil kota. Jadi yo. Kamak kota kito weh yang itu kota-kota ni. Nah, istano gitu. Okey. Ha, kota-kota ni ore panggil กำแพง. Makno tu, kota pagar, nok kato pagar pun tak buleh pagar lah dio. Kota, panggil kota. Nah, jika ada negeri itu, negeri makno kapung lah kito tak ado. Itu berkota, yo ado likung gitu, ado kota. Ha, awal dio keluar iyo daripado kotonyo tu. Makno keluar iyo, iyo sore daripado kotonyo, kota bagi negeri tu. Makno kota, wi lepah kota tu. Lepah pado kota, dinamo kato musafir. Kalu tak lepah daripado kota lagi, ore panggil, tak panggil musafir lagi. Yo keno keluar. Keluar ni makno tu, keno tubik daripado kota tu. Ha, Jikalau berbile-bile sekalipun. Jikalau berbile-bile koto sekalipun. Koto lepah koto yo ado banyok lapih. Ha, bang koto hok dale, koto so lagi. Seteru lagi dio keno wak banyok-banyok lapih. Ha, misalnyo. Ha, apo tu? Lepah doh koto ni, koto ado, koto so lagi doh. Yo tak leh lagi. Yo keno wi lepah habih koto. Nah, koto ni, koto ni, koto ni, koto ni. Kalu selagi dibangso kepado koto, kepado negeri, ado apo kampung tu, keno wi lepah pado koto tu. Jikalau berbile-bile, yakni berbile-bile koto sekalipun. Nah, awal dio tu, dio keno keluar, dio keno tubik daripado koto tu. Dan dihubungkan dengan koto itu, dihubung ni abang lah nah, ويلحق ni. Nah, hok tadi makno dio, ore panggil dihubung. Dihubung, dikiah, dihubung pado hukum. Dan dihubungkan dengan koto, makno diserupokan akan dengan koto. يلحق makno يشبه lah. Ha, dan dihubungkan dengan koto itu. Makno hukum tu lah. Batah-batah yang dikeliling akan dio, akan batah tu oleh ahli dusun, oleh ahli kampung tu. Makno tu, kampung kito ni yo batah. Dilikungi oleh batah tadi, likungi oleh koto. Mako kito ni bising batah keliling gitu. Mako keliling dibangso ngan batah tu bagi kampung tu lah. Mako yo keno lepah daripado batah. Nah, kalu batah tu luah, keno lepah sano. Nah, buke duk dale batah tu tak leh lagi. Keno lepah pado batah. Lepah daripado leksano. Leksano batah. Ha, doh. Siling, siling pun lepah siling tu. Siling. Ha, doh mek mano. Jame gitu. Pala ni pun lah tu, wi lepah. Kerano ore panggil hukum seperti mano koto tu jugo. Dan jika ada parit, maka hendak dilalui paritnyo. Hok sani apo namo? Batah dio. Kalu parit, jame kito dio menggali parit ke. Gali parit, gali, gali, gali parit kampung dio. Keno lepah ado parit tu. Dan jika ado paritnyo, parit bagi dusun tadi. Dusun dio ado parit keliling kampung dio. Maka hendaklah dilalui paritnyo. Makno wi lepah parit tu. Baru buleh jamak qasar. Dan jika tiada berkota, ha, tak ado berkota pun doh. Ha, doh. Dan jika tiada berkota, tak ado koto sebab kampung-kampung kito tak ado koto dah dio. Maka hendaklah melampaui segala tempat yang didiami oleh orang padanya, pada segala tempat ado. Yo kiro tu tempat yang didiami oleh orang. Yo keno lepah ado tu. Makno tu kampung, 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 kampung. Makno rumoh, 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 rumoh deh. Lepah tu, luar daripado rumoh tu. Luar daripado tempat-tempat yang didiami oleh orang padanyo tu. Ha tu luar lah tu. Selagi mano ado rumoh, lepah tu ore duk duduk, ore duk mendiami, kampung lagi. Ha, gitu, gitu. Kalu bendo lain, kalu kito tu nak nyimpan padi ke, gapo ke, hok tu buke tempat, segalo tempat yang dio diami. Yo noknyo, maka hendaklah melampaui, yang wi lepah, segalo tempat yang didiami, segalo tempat yang didiami ore padanyo. Pado segalo tempat sani dah. Nampak dak? Ha, yo keno wi lepah tu. Rumoh ore duduk sajo. Kalu lah kato tu, oh, kele gapo semuo tu. Tapi buke ore duduk lah tu. Dio mau buat tu di luar kampung. Oh, tu tak kiro lah tu. Jadi yo. Nah, jame dulu ni dok kecek ni. Ha, sebab tu payoh, payoh nok letok dio. Lepah lah ni lah anu tahu. Tanyo demo lain. Kito baco kitab. Habih dulu jadi. Dah putuh, habih hok tu mulo. Ha, tu hok mulo. Lepah tu habih lah anu pulo. Habih. Ha, tu lah habih hanyo dah. Dan putuhlah safar, sani mulo. Putuhlah pulo. Gitu deh. Ha, ya sani panggil makno jamak qasar. So, yang duo mulo safar. Ha, deh, habih safar. Ya bang satu tanggo, tanggo, satu tanggo. Keno wak simpul lah. Ha, keno wak simpul. Ore bang keno wak serup wi buleh. Ha, tu. Ore bangsa tu kito, ore panggil mulo-mulo, wak wi buleh baco. Ha, deh, wak buleh baco, wak wi buleh baco dulu. Ngaji wi buleh baco. Lepah pado tu ore panggil wi mahe pulo. Nok royak ko ore, kito royak ko ore, wi buleh baco dulu. Mano buleh baco. Buleh baco, yo keno baco lah. Buleh royak ko ore, nok royak ko ore deh. Belajar dulu. Belajar royak budok pondok tu. Lemoh. Baco itu lemoh. Ha, dak agak-agak gitu. Suko jahak. Tu suko jahak tu. Suko jahak Tok Aki. Tok Aki malah. Ha, dah. Hai, buke belako, boh, tahu doh. Buke tahu doh. Tapi nok temu sore-sore hok rajin dah, payoh. Sute pondok ado poghi. Sute pondok, okey, sute pondok. Pondok ado mondok tu, kade ado, kade pakak. Sute pondok ado. Pondok duk ado, pak duo tigo ore tu. Malah belako. Sute pondok ado poghi. Apo dah? Deh. Nikmat, satu nikmat pondok tu. Ado Allah Taala wi kepado dio tu. Budak rajin-rajin tu satu nikmat tu. Kalu mari hok malah-malah, oh, satu balo. Balo soba di atah balo. Soba ngan puok demo. Nah, nok buleh pahalo soba ngan puok demo gitu. Oi, ngipik. Ha, rambai-rambai lah sikit gitu. Ha, kelik semula pulo. Dah putuslah safarnyo. Nah, dah putuslah safarnyo. Dan putuslah safarnyo, safarnyo bagi ore yang musafir. Habih safar dio. Habih ni apo caro pulo nok habih ni? Nah, hok tadi kalu hok mulo tu lepah daripado koto. Kalu tak ado koto ni lepah daripado, kalu ado batah, lepah ado batah. Kalu ado parit, lepah ado parit. Kalu tak ado belako itu ado. Tak ado belako, lepah daripado bino air. Nah, deh. Kalu le sebeloh habih ke mano pulo? Ha, mano dah? Dan putuslah safarnyo. Jadi yo. Tengok kitab so yo kito. Kalu tengok talipon, malah nok tengok. Subo saloh. Apo dah? Ha, deh. Subo saloh. Tengok kitab sajo dio. Dan putuslah safarnyo, safar bagi sore. Tatkalo sapailah io, io sore, kepado permulae safarnyo. Sapa kepado, nah, permulae safarnyo. Sapa kepado permulae safar. Gitu dah. Gitu dah, gitu dah. Kepado permulae safar. Yo kiro gini. Yo nok safar ni yo kiro mano? Keluar. Nah, keluar daripado koto. Lepah tu, nok habih tu, kito kelik sapa koto yo. Buke keno lakoh lepah pado koto dah. Ha, dah. Hok panggil permulae safar duk mano? Lepah pado koto. Kalu koto, lepah pado koto, permulae safar. Kalu kelik, sapa situ. Ha, sapa situ, sapa hok permulae safar tu. Buke kato keno masuk wi lakoh pado koto nu dah. Masuk bang lakoh daripado koto dah. Mano, di mano bilo safar, habih safar kito kelik situ. Ha, dah. Nampak dah cuk situ, situ, situ. Ha, gitu. Kamu cari tak temu pulo. Nah, sampai io kepado permulae safar. Mano bilo kato kito tubik, mano bilo kato permulae safar. Lepah tu kito gi, kito kelik, sapa situ lah, habih safar. Ha, dah. Misalnyo kito tubik safar ni, sini ni, ha, tepak ni ni. Permulae safar, kito kelik sapa sini ni, ha, ore panggil habih safar. Seperti mano? Ha, panggil tepak permulae safar tu. Seperti sapa koto yo. Sapa di koto ni. Buke keno lakoh wi lepah pado koto tu dah. Ataupun lainnyo, lain daripado koto ke apo? Lain pado koto ni gapo, parit. Lain pado koto tahu panggil parit, batah. Mano tu, tempak lepah pado tempak kediame ore, ha, tu dio. Kemudiannyo, jika ado permulaannyo, permulaan safarnyo yang tersebut itu, tempak kediamennyo. Ha, dio. Jadi, ni tempak kediame lah. Yo tak ado bile koto doh. Kemudiannyo, ha, dah, atau lahnyo. Kemudian gitu yo, dah. Ha, dah. Kemudiannyo, nah, selepah pado tu, jika ado permulaan safarnyo, persafar bagi sore. Persafar mano, safar mano? Safar yang tersebut itu. Nah, jika ado permulaan safarnyo sore, safar mano? Safar yang tersebut itu. Tempak kediame safar yang tersebut deh. Jika ado permulaan safarnyo, safar mano? Safar yang tersebut, hok tersebut sani nah. Ha, itu, ha, tempak kediamenyo, kediame bagi sore. Nah, mano tu, permulaan safar tu lepah pado tempak kediame ore. Putuslah safarnyo, safar bagi sore. Samo ado diniat iqamah, yakni berhenti, ha, ni tafsir bagi iqamah. Seperti, ha, samo seperti dak no, safarnyo deh. Samo ado niat iqamah, yakni samo ado niat berhenti padonyo, pado tempak tu, ataupun tiado. Ha, dah. Ha, dah. Tak ado niat apo, tak ado niat tak kiro. Yo kiro lah no. Kalu ni kampung tempak kito misalnyo deh. Mano tanoh air kito. Kito gi mano-mano, halo kelek tu, sapa pado tempak hok kito musafir deh. Samo ado kito kito ado niat nok bermukim ataupun tiado, tak kiro. Mano hok ni ore panggil semato-mato sapa. Ha, tu. Panggil yo ไม่เกี่ยว, ore panggil tak sakuk denge niat kito niat. Niat, ha, kito tu niat nok bermukim. Ha, habih safar. Tak ado niat bermukim pun, ha, menjadi habih safar. Ha, yo kiro gitu. Yo kiro gini. Dan ni tanoh air kito. Ha, panggil tempak tanoh air kito, kampung tempak kito. Kito tubik. Pah kito kelik jadi ore bermukim. Nah, habih safar dio tu denge tanpo niat. Kalu niat pun tak jadi. Niat kato, niat ado nah, niat tak ado, kito ado nok bermukim, nok ambik bare gitu yo. Pah tu nok gi lah, tak ado niat nok bermukim ke bendo. Tak ado niat berstatus, tak kiro, tak kiro. Bilo sapa situ deh. Sapa kepado kampung tempak deh. Hok ni kiro tu kampung tempak. Bilo sapa kepado kampung tempak tanoh air kito tu. Nah, kito gi kelik. Walaupun kelik nok ambik bare. Walaupun kelik tu panggil kito nok tido lah seje. Kerano kelik ni apo, nok tuka muto, tuka kereto. Tak kiro. Ha, ado hajak, tak ado hajak. Tapi bilo sapa tempak ke tempak kediame kito tu, tempak kampung tempak kito tu, ore panggil dio, ha, dio habih safar denge autonomat. Denge automatik dio panggil. Pah tu niat, niat tak kiro. Ha, niat tak kiro. Ha, dah. Abang kalu niat bermukim, jadi bermukim. Kalu tak ado niat bermukim, kito nok musafir lagi, jadi bermukim lagi dah. Abang ni sebab tu yo tak kiro, yo tak sakuk denge niat ni ni. Sebab tu samo ado niat iqamah, yakni berhenti padonyo, pado tempak kediame. Ataupun tiado, tiado niat berhenti pado tempak kediame. Dan samo ado baginyo, bagi sore sani ado hajak padonyo, pado tempak kediame, ataupun tiado. Kito dak, kereto tak sedak, gi sekerat dah. Kereto tak sedak. Ha, kereto tak sedak. Pah tu alah anu, ha, napok keno tuka kereto. Kelik, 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 kelik. Ha, ambik kereto lain. Ado, kito ado hajak masuk pun tuka. Ha, tuka kereto. Bilo kito masuk sapa kepado tempak kito musafir tu, habihlah musafir. Wah, emang kalu lalu jale pun habih. Lalu jale. Jadi kalu kito mari dari sano deh, kito nok gi lain lagi. Tapi lalu jale, jale tu ore panggil lalu ke kampung kito. Putus. Ha, supo kato jale batah deh ke. Di kampung kito, lek tu pun kampung kito, lek ni pun kampung kito. Jadi batah duk tengoh ke. Yo kampung yo kito. Perak kampung tu. Kapong hok jale duk tengoh deh. Nah, dek ni, ha, penuh gak isi sekolah nah. Nah, gambar kapong demo lah dah. Sebab kapong ni kito ado, pado tu setupuk di sini, lepas tu batah duk tengoh deh. Ha, dio. Batah duk tengoh, buleh sano batah pun banyok gak ore duduk, lek ni, lek sini batah pun banyok ore duduk. Ore banyok kapong dio duk situ, kapong dio ado. Lepas tu dio uang ke. 102, walaupun 102. Ha, tu dio. Muak-muak kereto lalu derah. Putuh jugo. Putuh jugo lah tu pun. Deh, sape dio tu. Ni kali-kali kito ni, kelemohe kito ni, deh, kelemohe kito. Ha, deh. Bile ore mengaji tu rama. Ha, napok dok? Bile ore reti tu tok banyok ore. Ha, deh. Kalu kito buat jamak qasar, apo ore reti? Ha, jamak qasar, apo ore reti? Pah la ni hok duk ngajar gapo, ngajar qasar, ta ro, ta yin. Apo ore reti? Tok reti lagi. Lepas tu kalu kito, ore mengaji tu rama doh kito. Tapi ore panggil hok reti deh, tanyo ore ni. Ha, deh. Ore panggil jatuh, jatuh. Jange duk bile ore mengaji tu. Tapi gilo bile ore reti, apo ore reti? Jadi yo. Sehinggo ore ngaji dio pun tok reti jugo. Kalu tok mengaji tok keno kecek. Ha, deh. Jamak qasar ni duk belecik lagi. Kato lah ni. Ha. Mano sebab tu panggil jatuh. Jatuh, kato tok nok reti mano. Oh, kato kore weh. Dok, sebab tu panggil jatuh. Ha, kito dok ai. Tapi kalu kito tepak kito mah hinggo doh kito. Tepak lain lo, teruk lagi. Ha, deh. Tapi ore mano yo tu kito sangat jadi kalu kito dok พอใจ yo. Kalu kito pikir atah jale พอใจ mano puah hati deh. Puah hati yo. Di situ. Tapi kalu kito pikir kato kito, apo kato nok wak lah, nok kito tengok sebagai bangga, sebagai kato kito nok wak lah, nok ปลุกวิญญาณ, nok ปลุกจิตสำนึก ataupun pikir kito. Deh. Ha, deh. Deh. Nok wak lah mano ni. Nah, bab jamak qasar ni belecik. Ngaji, ngaji, ngaji. Kato dio ngaji, ore tuo tu belah lah, ore ngaji, hok duk pondok ni pun. Tu hok gi minggu kali tu, gi gitu yo. Ha, deh. Nah. Lepas tu seminggu dapek pulok. Mano seminggu kali buko kitab. Kali doh, minggu dapek pulok gi. Ha, deh. Lepas tu buko minggu dapek pulok doh. Seminggu sekali buko, mano reti setaro mano. Tak apolah hok tu tu. Ha, hok tu tu tak apo. Ha, tak apolah. Royak gitu dah, jange duk beraso gapo. Royak gitu. Royak nok jadi lah mano pakak-pakak fikir. Wi napok kato, neh, ha, napok, wi napok lah nah. Napok kato, tak ado, ha, gitu. Lepas tu nok wak lah mano nok hidup. Habih, nah. Dan sama ada baginya, habih. Sama ada ni, royak ni takmil lagi. Dan sama ada baginya, bagi sore tu hajat, padanya pada tempat kediaman sani. Nak tukar kereto. Ataupun tiada, maksud ado ingat. Ado hajat pun ado, ingat bini. Napok dok? Sayo ingat gi sekali ingat. Tak puah hati. Nok kelih tengok sekali gi. Napok tak ado, tak ado assalamualaikum doh, Allahu Akbar. Sayangnyo. Nah, ataupun tiado. Nah, ataupun tiado. Tak kiro. Napok dan jiko tu deh. Kiro mano duo, duo tu buke napok dok. Ha, dan jiko napok dok. Dan jiko buke, napok dan tu. Buke duo napok dok. Naskah demo lah ni. Tak ado. Kito wak gini yo. Jange kito, wi kito buak gini. Ha, jange dok beraso ngan kito. Mano tu kito kade-kade dok wak. Dok wak. Nok wak wi habih. Nok wak maksud nok wak wi habih lah nah. Yo, kito dok royak budak-budak kito dah. Kito nok aja demo ni denge maso pendek-pendek ni yo takdok. Wi mano demo kop tak apo doh. Malah no kop kopi yo, bang kop, pana kop tak apo doh. Kalu nah, kito denga, denga limo barih. Kito denga, denga, denga limo barih, kito aja budak limo barih. Esok pulok, nok ngano baco budak ni. Kito tak mengaji misalnyo deh. Adopun ngaji jame gitu, tak puah hati. Pah tu kitab Jawi pun, yo buke semuo tu yo mudoh belako. Kade-kade tepak hok payoh tu tak reti jugo. Budak baru-baru lah deh. Budak baru-baru. Pah lah nah. Pah tu nok dera, keno baco kitab. Nok aja kitab demo lain, belaja dulu dale pondok. Pah tu lah nah. Denga limo barih. Denga, pah tu sekare tu gi baco. Denga limo barih, esok gi baco. Ha, dah. Kalu gagoh 10 barih. Kalu gagoh 20 barih. Kalu gagoh sebibi sehari. Ha, tu. Ha, deh. Ore wak wi doh teruk lagi tak tahu. Pah tu wak pulok taruh. Gitu. Pah tu lah nah. Hok tu jadi kito pikir caro kito lah deh. Caro kito betul tak betul tak tahu tu dah. Tapi kito wak gitu, sipe taruh. Pah tu, ha, demo nok baco. Demo baco, demo denga. Denga baco. Baco denga. Denga baco. Denga baco puah hati, baco demo. Denga baco puah hati, baco demo. Ha, gitu. Barulah hidup. Satu hidup kito lah. Ha, gitu. Pah tu kito, hok kito baco tu kito raso puah hati. Ah, buleh baco doh weh. Hok lain pulok. Ha, tu. Kalu nok korek sendiri, payoh. Kalu demo wak wi tu jadi mudoh lah. Gitu. Mulo-mulo ni, turut demo dulu. Nah, buleh gi doh kali yang pertamo. Kali yang duo ni gi sendiri doh lah. Napok doh? Kali yang tigo ni, tak keno pakai tu, tak keno tupe ore doh. Mulo-mulo ni. Ha, tu nok jadi mulo-mulo tu nok wak lah nu. Yang keduo, yang tigo ado beleh. Ha, ni dale cak bakar rambut kecek banyok lah ni. Tapi nok royak tu maksud kito wak, apo tu nok wi demo wak gitu. Ha, okey, okey, kelih, kelih. Ha, apo namo? Dan tiada dua. Dan jika bukan tempat kediamannyo. Ha, bukan tempat kediaman lah. Sama ada kembali ia kepadanya daripada safar, seperti mukim ia padanya dulunya, padahal bukan tempat kediamannyo. Kemudian dimulai musafir daripadanya, kemudian kembali kepadanya, nah, kepadanya daripada safirnya. Atau tiada kembali ia kepadanya, seperti musafir ia kepada suatu tempat yang lain. Hok ni lah ni. Hok ni, hok sani tempat rumoh. Kito rumoh tanggo, apo namo, tanoh air kito. Hok ni lah ni. Kito duk pondok. Duk pondok misalnyo. Wak misal dulu. Ha, dah. Yo, kito duk pondok, tanoh pondok ni kito bermukim je. Buke kato kito bertanoh air doh. Sani tu rumoh tanoh air kito. Kapung tepak kito. Mano duk pondok ni buke kapung tepak. Nah, tepak ore, tapi kito singgoh untuk nok belaja je, kito duk pondok ni. Pah tu kito gi lah. Ha, kito gi. Pah tu kito tubik gi. Kito tubik daripado koto kapung pondok kito tu, kito musafir lah. Ha, dah, dah. Pah tu kito kelik, kito gi, misalnyo gi mano tak tahu lah. Pah tu kito kelik mari tepak pondok ni. Sedangkan pondok ni buke kapung tepak kito, tepak kito bermukim je. So, satu masalah situ. Adopun kito tubik daripado pondok kito, gi kepado, nok beralih pado pondok kito, gi tepak, gi beralih pado pondok hok lain. Kito nok gi duk sano. Beralih daripado sini kepado ngaji sano pulok. So, mano tu? Satu, kito tubik ke pondok kito, tepak kito bermukim. Yang keduo, Lepah tu, hok masalah tamo, kito tubik daripado tepak kito bermukim pondok. Gi beli kitab, beli gapo, gi mano tok kiro lah. Lepah tu kelik mari doh, pondok ni. Ambik kitab, kan panggil tok keno kitab maso ni. Masuk gi piyo kan. Ha, tok keno. Mano tak ado hajak keno baco kitab, ambik kitab tok keno. Lepah tu, ado hajak lah kito kelik ni mai nok tukar kitab. Napok dok? So, tak apo kito gi. Tubik daripado pondok kito gi, gi nu. Piyo katuk deh. Piyo katuk kito gi ya. Nah, kito gi ya. Daripado pondok kito, kito gi ngaji. Buleh poso piyo molod. Gi ngaji pado tepak lain. Lepah tu kito masuk pado kapung lain. Satu, kapung tepak kito bermukim. Kito gi pah kito kelik. So masalah. Adopun tepak kito bermukim, kito gi, lepah tu gi singgoh pado tepak yang lain. Ha, ado duo masalah situ. Ha. Sebab tu panggil wi ingak dulu, wi ingak masalah. Lepah tu royak masalah. Ha, tu. Lepah tu wak ibarat turut masalah. Masalah bek ni. Aduh. Suko kito ingak masalah yang bek ni. Ha, dah. Ibarat ko lagi, no ikut lain. Aduh. Jadi makno tu, kito wak ibarat ikut masalah. Tu dio. Nah, dah. Ha, dah. Ha, tu masalah ikut, kito buleh gagal. Kan pado keno ko lain. Ha, tu. Jadi tok guru dok pikir tu. Sini jatuh ni. Kalu turut ibarat selero ni. Hare ngan tok hare. Ha, tok leh tu. Sini tok hare. Hare po bek tu. Ha, tu jadi kito ingak masalah. Ha, dah. Lepah tu itu ibarat. Ibarat tok biso dengar masalah. Hai, ko lu. Tengok ibarat belah ni. Tapi pasal tak ado dengar, tunggu sudoh bek ni. Hai, ko dulu. Ha, dah. Ha, dio tubik lah tu. Makno tu wi ado masalah biso dengar. Lepah tu ibarat-ibarat apo, yo kito biso dengar. Ha, dah. Malah kito ado ibarat pun. Dio kato, ai, murid demo ko. Ha, ibarat ni penting. Tak ado, buke kato tak ado penting, tapi masalah dah keno wi ingak. Lepah tu ibarat tu, masalah kito tahu doh, masalah yo bek ni. Lepah tu ibarat pun, kalu lain pado ni dah, ai, keno cek tu, cek ibarat dah. Takut jatuh ke mano. Nah, ha, dah. Adopun kalu kato pasal tok cerah, pasal was-was, tengok kitab lain, ha, tu. Kerano kito ado pasal dale kitab tu, ibarat biso lain, atau masalah biso lain. Oh, jatuh, ha, dah. Ha, ataupun lebih, ha, dale kitab. Ha, tu wi ado beraso gitu. Habih. Oi. Panje. Mano lagi? Buku kecek panje. Tapi ore main royak caro gitu. Royak caro buke semato-mato kecek. Kecek bari poni-moni tu dah. Mano dah? Ha, nah. Dan jiko kade-kade yo tak agok ni sapa tengoh je lebih yo beraso. Nak berhenti yo dulu. Mano dah? Dan, mano dah? Dan jiko, baru sikit ni. Dan jiko buke tepak kediamenyo, samo ado kembali iyo kepadonyo daripado safarnyo, seperti mukim iyo padonyo dulunyo, padahal buke tepak kediamenyo. Ha, napok tak koi? Kato tu, neh. Ha, dan jiko bukan. Nak baco lagi, nak baco lagi. Ha, tapi panggil berhenti dulu. Allah Subhanahu wa Taala a'lam bissawab.